Gawean, macam. Banyak hal yang tidak jelas sehingga terkadang manusia di akhir zaman, Nabi sallallahu alaihi wasallam, terkadang lemaq masih beriman tanpa dia sadar sore wantah akhir. Begitu pula seterusnya. Makanya Salam menasihati tiang pelungguh, "Jaddidu imanakum bila ilaha illallah." Terus sembaruq iman kita, malik Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbaharuilah imanmu. Terus sembaruq iman niki dengan sering-sering melapalkan kalimat la ilaha illallah. Maka ente saq ngiring leq taoq niki, sore mangkin niki, mudahan ye care tengiring saling nasihat, sehingga pelungguh tiang semakin kuat keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Kesyukuran saq kedue, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, shaimin dan shaimat, bahwa kita masih berada di bulan Ramadan, bulan puasa saq luar biasa. Alhamdulillah. Sampun tang ngiring matur, sampun tang matur leq saq sampun liwat, bahwa Ramadan niki adalah biniq paling solah, mudahan tengiring talet leq tanaq saq solah. Tanaq saq solah niki, lamun dalam bahasa pelungguh tanaq, dalam bahasa para ulama disebut dengan nama ati. Tergantung jenis atin manusia. Lamun solah atin manusia, nendeq biniq saq unggul, nendeq biniq saq solah, biniq saq biasa-biasa doang, insya Allah solah peniwoq, insya Allah lueq buaq, jemet buaq. Lantaran kembeq? Tanaq ie solah. Adeq basen tiang pelungguh, lamun tejauq ejok bulan Ramadan, nendeq bulan Ramadan, lamun sopoq-sopoq dengan wah atin wah solah, atin wah bagus, atin wah bersih, nendeq bulan Ramadan, bulan-bulan saq lain doang tetep miaq gawe ibadah, tetep miaq semangat gawe ibadah. Napi lagi dateng bulan Ramadan. Di dalam Quran tersebut niki, ibu-ibu, masalah ate niki, ye telah ngiring lanjutan niki. Sengaq sampun tengiring bahas leq pertemuan saq sampun liwat. Persiapan saq paling penting dalam Ramadan, untuk menghadapi Ramadan, adeq saq oleh awal Ramadan sampai tutuq Ramadan sempurna terlaksana ibadah, saq paling penting adalah persiapan ate. Maraq atur tang saq sampun liwat, ya. Lamun ate niki wah bersih, solah, subur, maraq ibarat tanaq, maka biniq saq solah teparan Ramadan niki, insya Allah solah peniwoq, solah buaq, solah dan berkembang. Sebalik, lamun sakit ate niki, araq kurang sehat, araq penyakit, maka ndeq solah jarin buaq, ndeq solah jarin lolon. Maka sai-sai, inggih ampure tiang, kurang sehat ate, kurang solah ate, ndeq subur maraq ibarat tanaq saq baruq, dakaq njaq bulan Ramadan, dakaq njaq solah biniq, terkadang ndeq niniq bagus peniwoq, dakaq njaq bulan Ramadan, tetep tekican abot siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun silaq baik de serminan leq masjid, ya. Awal bulan Ramadan, rame. Anu, napi aran tu? Terawih tu. Demen due gai penutuq bulan Ramadan, tanggal 13, 14, maraq niki tiang. Sai masih tersisa dengan-dengan sememule girang ojok masjid doang masih kemarin. Jadi tetep memang karena mereka hatinya bersih, dakaq njaq ndeq Ramadan doang mule tetep kenem taek ojok masjid. Maka mudah-mudahan dengan mengkaji maraq niki, pelungguh tiang, mudah-mudahan adeq tekican ate saq bersih, ate saq solah, ate saq sehat. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Basen para ulama, ibu-ibu, araq sopoq ulama namanya beliau Al-Imam Ibnu Qayyimil Jauziyah. Aran ulama niki. Yang mula. Araq sopoq ulama pasengan beliau Al-Imam Ibnu Qayyimil Jauziyah. Beliau niki putra seorang manusia, amaq dari bahasa kasar. Amaq niki laeq jarin pengurus madrasah. Pengurus dalam bahasa Arab, qayyim, Arab. Al-Jauziyah, ie aran madrasah laeq, Al-Jauziyah. Maka beliau dikenal dengan nama, Alhamdulillah. Beliau dikenal dengan nama Ibnu Qayyimil Jauziyah, anak pengurus madrasah Jauziyah. Beliau bebase, manusie niki tican tebagi jari telu dari segi ate. Araq ate saq sehat, araq ate saq sakit, araq ate saq mati. Lamun ate saq sehat, ie saq mule tulen yaq bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem ayat, Allah Subhanahu wa Ta'ala memalik maraq niki. Napi malik Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Eraq jelo kiamat, "La yanfa'u malun wala banun." Kanak, dowe bande, harte, kanak, ndeq naraq bergune. Kecuali dengan saq dateng menghadap jok Deside Allah dengan membawa hati yang bersih, biqalbin salim, dengan membawa hati yang bersih. Maka mudah-mudahan leq bulan Ramadan niki selapuq tepersi. Maraq ibarat emas, dengan lamun lalo jok sekotong ibu-ibu tiang. Lalo jok sekotong tiang. Bait emas tiang. Apakah demen wah tame, demen wah bait emas niki, terimaq emas niki leq sekotong niki mauq leq gunung, wah ntaq bau tekadu atau ndeq? Ndeqman bau tekadu. Emas niki masih becampur kance tanaq, masih becampur kance batu, masih becampur kance gesik. Berembe enten aden saq anu tiang. Aden saq murni emas niki tesepuh ngenin ulama tiang. Tesepuh base dengan saq ceket, tesempanas, tesengkotong, bekelinen terus. Mbe ie, napi aran? Mbe saq ie ndeq ie emas, mbe saq emas. Bekelin tiang. Laguq tekembe enten julu, tesepuh. Napi kenan tesepuh? Tetunuq, tebakar isiq api. Maka Ramadan ini adalah cara kita dibakar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati kita supaya saq ndeq bersih-bersih, saq penyakit-penyakit leq ate niki, mudah-mudahan lalo aden masih tersisa sekeq jenis ate saq teparan aran qalbun salim, ate saq bersih, ate saq sehat. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Searan ate niki basen Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah dalam kitabnya Tibbul Qulub saq sampun tang cerita de baru, beliau menyebutkan tiang bahwa searan ate niki maraq ibarat datu. Wikan aran datu? Komandan, aden bahasa tentara tiang. Keton aran komandan? Komandan tiang. Searan komandan niki tiang nyang jari tukang perintah. Maka komandan niki bedoen anak buah tiang. Napi aran anak buah? Ime, mate, kentok, ie aran anak buah tiang. Komandannya bernama hati. Tiang ulang, datun teparan aran ate, rakyat, segale bentuk peragayan pelungguh niki, ie rakyat ngisi ate. Jadi lamun solah ate niki, solah pegawean saq lain. Mulai antara selapuq niki, sampun tang jaga matur niki, sampun tang jaga cerita. Pituq anggota tubuh saq jari utame, jari bukaq lawang surge, jekance lawang nerake. Masih ingat? Parah lupa tu. Kan pituq jenis tiang, sampun tiang. Jadi peragayan pelungguh tiang niki lamun dalam bahasa para ulama, mbe taoq surge kance nerake, ote taoq pembuka. Wahara. Pituq pembuka lawang nerake, baluq pembuka lawang sur. Kembeq nampun pituq pembuka lawang nerake, kan jaq lawang nerake araq pituq. Tingketan nerake araq nerake jahanam. Terus nerake Wail bahasa. Terus nerake Hutamah. Terus nerake Sa'ir. Terus nerake Saqar. Terus nerake Ladha. Terus nerake Hawiyah. Itu perlu. Pituq tingket nerake niki eaq tebukaq isiq pituq jenis anggota tubuh leq dalem manusie niki. Sekeq, biwih. Due, mate. Telu, kentok. Empat, ime. Lime, nae. Enem, tian. Pituq, kemaluan. Lamun ndeq tao jagaq saq pituq niki, kenyengken bukaq lawang nerake. Ye basen Syekh Nawawi Al-Bantini dalam kitabnya Maraqil Ubudiyah. Laguq lamun tao jagaq, berarti nyengken bukaq lawang sur. Laguq leq antare pituq niki tiang saq paling rapet kance komandan, kan baruq ate komandan. Saq paling rapet kance komandan araq due. Mate kance kentok. Ie paling rapet nojok ate. Yang pembebase beliau Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, saq aran mate niki, tiang, ie base, saq aran mate seniq, tiang, Ie jari bebaraq ojok ate ape saq mauq gitaq. Ate niki ketaon, mbe langan ketaon, ape saq tegitaq isiq mah? Deme gitaq isiq mate, entun jok dalem ate. Ie ampoqn terkadang, ape saq leq dalem ate, senggitan langan mate. Tiang ulang, saling masukin niki. Ape saq tegitaq isiq mate, tame jok dalem ate. Conto, araq sopoq dengan mame nyengke ngeraos kance sopoq dengan nine. Saq teraos napi? Utang teraos. Tegitaq siq senine. Ape raos semame? Pade kejaq balik, kance bebalu setia ni. Padahal ya singgaq utang. Kenapa? Yang dia lihat tame jok dalem ate. Demikian pula sebaliknya, saq leq dalem ate senggitan langan mate. Ie ampoqn terkadang batur, lamun ndeq demen leq batur, ate ndeq bedemenan kance batur, senggitan langan mate. Silaq doang. Bedait, ndeq bedemenan. Ente. Tatun-tatun ndeq. Bahkan bareh dakaq lebaran, dakaq lebaran, ndeq tao teseboq ate niki. Senggitan doang langan mate. Berembe enten demen lebaran? Allahumma shalli. Senggitan. Kembeq? Pokoq ape saq leq dalem ate, senggitan langan mah. Wah, mulai ye hukum. Padahal ampure ibu-ibu, saq aran lebaran, niki diinget ya. Penting tepersiq saq aran ate niki. Saq aran lebaran tesebut leq dalem hadis, lamun wah dateng jelo lebaran, selapuq manusie mbe-mbe taoq tampun siq Deside Allah berembe-rembe kebeleq salaq. Selapuq. Mbe-mbe taoq, timuq, bat, lauq, daye, mun wah Islam, gaweq puase, tampun doang siq Neneq, selapuq tanpa terkecuali. Kecuali sekeq dengan saq masih ndeq bekewaan kance batur. Tampun selapuq, pelinggih de tampun. Berembe beleq dose, ah, tampun doang. Beleqan aku, malik Allah Subhanahu wa Taala masih beleqan ampunan. Laguq lamun ndeq saling kewaq kance batur, napi malik Allah Subhanahu wa Taala? Suruq pade bekewaan juluq, baruq ke ampun. Ini, masih naraq saq ndeq saling kewaq mangkin. Meno jaq aruan ge lebaran ni jaq. Lemaq demen lebaran, mun dengan jaq tampun dose salaq, lemaq kene angkat iman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begeritikan aiq mate, tampun dose salaq. Mun ie jaq ape unin? Nangis jaq milu maraq dengan. Laguq malin masih saling meriq kance batur. Deme bedeketan, Allah. Takbir jaq laguq saling kemiaq. Unin dia. Na'udzubillahi. Saq kedue, di antara orang yang tidak diampuni dosanya ketika Lebaran, padahal Allah Subhanahu wa Taala mengampuni segala makhluknya. Seluruh kaum muslimin adalah sai dengan saq ndeq bakti ojok inaq amaq. No, dengan kan. Ndeq bakti ojok inaq. Dah kanjaq puase solah, dah kanjaq mate, ada tedoe, senoh dia. Berembe cara dengan bakti, ibu-ibu? Minimal, nendeq de bae lupaq doe saq kene, "Rabbighfirli." Ya, basen ulama, niki basen ulama, ibu-ibu, ya. Sai-sai kurang rezeki. Nah, niki. Kadang kajaq sai ke, sai aja baru seh ini. Nyata sehrun. Nggih, lanjut. Ada seberapa ibu-ibu? Nggih. Ngiring lanjut tas, kediq doang. Ujan malik ni? Ujan. Ujan. Rintis, rintis. Nggih, ya. Ora, ya, tican siq Neneq niki, tican rahmat, ya. Mudah-mudahan saq zahir batin rahmat niki. Lanjut, ya. Ape tang uni baruq? Lupa. Napi? Napi? Oh, berbakti ojok dengan toaq. Dakaq doang meninggal dunia dengan toaq, wajib tebakti. Berembe enten wajib bakti? Ya, tedoe. Tedoe. Oh. Basen para ulama, ibu-ibu, lamun araq dengan, lamun bedoe, ndeq care girang doe dengan toaq, maka niscaya basen para ulama, ie tekican sulit rezekin. Tiang ulang, Sai-sai bedoe, ndeq care girang doe dengan toaq, leq dalem doe, eaq tekican sulit rizkin. Lalo nem berusahe maraq dengan, dengan dagang pentol, kancen due barang dagang pentol. Dagang pentol saq sekeqan jaq tekerubut isiq dengan. Nie jaq ndeqne tekerubut. Kembeq saq tekerubut niki demen angkat timen bedoe setiap selesai sembahyang, "Allahummaghfirli wa liwalidayya." Dakaq jaq masih irup dengan toaq, napi lagin wah sampun meninggal. Ye basen ulama. Engkah silaq lamun kurang-kurang rizkin, bade-bade kejaq kurang ndet doe inaq amaq. Ndeq de bebase, "Wah mate," apalagi wah mate. Dengan saq meninggal dunia, ibu-ibu, lebih butuh laiq doen pelungguh ketimbang dengan saq masih irup. Lamun nenten araq dengan saq masih irup, maka niscaya dengan saq sampun meninggal dunia eaq celake, basen ulama. Araq ungkapan ulama yang mengatakan, "Laulal ahya lahalakatil mauta." Napi kene? Seanden bukan karena orang hidup, seanden nenten araq dengan irup, saq doe dengan meninggal dunia. Seanden nenten araq dengan irup, saq sedekahang atas nama dengan meninggal dunia. Seanden nenten araq dengan irup, saq zikirang dengan saq meninggal dunia. Lahalakatil mauta. Niscaya dengan saq meninggal dunia niki, eaq nancur. Kembeq sang mungkin ie kurang amal ibadah masih irup leq bawon dunie. Angkaq ne ndeq de taker-taker doe niki. Jok dengan toaq. Doe, minimal ie care dengan bakti mendoakan orang tua setiap selesai, minimal. Harus naraq. Dewek pribadi, ibu-ibu, alhamdulillah. Demen tang oleq tang ketaun kene, ndeq nuah lepas. Doe setiap niki, "Allahummaghfirli wa liwalidayya." Maraq idap besengkaro lamun ndeqman ucap doe niki. Mamun-tamun tang ndeqman doe dengan toaq. Maka mudah-mudahan leq bulan niki, bulan Ramadan. Bulan Ramadan niki, ibu-ibu, ie tu istimewe nendah. Saq biase mun sebut isiq dengan, saq biase tesebut siq tuan guru, bulan Ramadan adalah bulan puasa. Bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran, tapi lupa disebut bulan Ramadan adalah bulan doa. Tiang ulang. Saq biase mu tedengah, bulan Ramadan, bulan, kenapa? Karena ayatnya yang mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Lanjutan ayatnya mengatakan, "Ayyaman ma'dudat." Menjelaskan tentang bagaimana orang berpuasa pada hari-hari tertentu, yakni pada bulan Ramadan. Orang biasa menyebut, biasa disebut siq tuan guru, bulan Ramadan, bulan turunnya Al-Quran, maka disebut bulan Quran. Kenapa? Karena ada ayatnya, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Ayat saq baruq muq tang sebut niki, ie beturutan. Ayat pertamanya menjelaskan tentang puasa, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Ayat menjelaskan wajibnya puasa, maka Ramadan disebut dengan nama bulan puasa. Di bawahnya menjelaskan tentang kapan berpuasa dan bagaimana orang berpuasa. Berembe, apakah demen selapuq te wajib puase atau araq saq ndeq kanggo puase? Kejelasan, araq saq ndeq kanggo puase. Saq sakit, kanggo ndeq, lemaq genti. Atau saq sakit, la yurja bur'uh, tidak bisa diharapkan kesembuhannya, mulen tetep sakit, nyerang tao lepas diq doang. Oh, berembe dengan puase dengan niki? Ndeq wajib puase, engkah nuah wajib puase, tegenti isiq fidyah. Napi kenan fidyah? Makanan pokok teserahang ojok fakir. Pire ukuran? Ukuran 2,75 tebagi empat. Pire jari? 2,75 gram dibagi, pire jari? 0,68 on. Adeq bangsen tiang silaq 700 lah silaq kegenepan. 700 on. Pire jari bahasen dengan ceket ndeq tang tao, ya. Pokok inti nanti sekilo kurang. Iya, wah. Iya, wah. Bahasa Pelinggih dah. Pokok 0,6. 0,68 alias 0,70 lah dia. Sekilo kurang telu. Kurang 30. Ia wajib segulang bilang jelo lamun ndeq mampu berpuasa. Apakah dia sakit yang tidak mungkin sembuh atau dia sudah terlalu tua, lamun ndeq puasa langsung ndeq meninggal dunia. Menu. Niki ayat yang setelah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Setelah ayat ini menjelaskan tentang turunnya bahwa Ramadan adalah bulan Al-Quran. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Selesai ayat niki, Allah menyatakan dalam firman-Nya, napi malik Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq hubungan kance puase, seolah-olah ndeq naraq hubungan kance puase. Napi uni, napi malik Allah Ta'ala? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Setelah ayat itu, malik lanjutan masalah puasa. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Selapuq ayat-ayat niki tentang puasa. Angkaq nyelet sekediq, sopoq ayat, ndeq naraq hubungan kance puasa. Ndeq cara sebut puasa. Mbe ayat niki? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Apakah ndeq naraq hubungan kance ayat-ayat tentang puasa? Maka tiang menjawab, ini erat hubungannya, beruan ndeq naraq hubungan, tapi sesungguhnya ada hubungannya. Kenapa? Lamun tebaosin baruq, temalikang side-side Allah leq ayat niki menjelaskan tentang puasa. Tiba-tiba diselit soal tentang, napi aran? Tentang doa, tentang dekatnya Allah. Ini menunjukkan bahwa pada bulan puasa, sekeq, ie taoq paling rapet sopoq-sopoq panjak kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah berfirman, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Napi makna? Ini di antara ayat-ayat tentang puasa. Maka seolah-olah ayat ini menjelaskan bahwa ingat, di bulan puasa aku paling dekat dengan hambaku. Karena makna ayat ini napi? Wa idza sa'alaka, eh Muhammad, lamun teketuan isiq panjak. Apa mauq ketuanang? Mauq ketuanang aku. Maka jawablah malik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inni qarib." Aku santer siq kerapet. Bahkan lebih rapet oleq nie. Bahkan oleq rapet, lebih rapet daripada uwat belog. Kan jaq ie malik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Aku senu, malik Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih rapet oleq manusia daripada uwat belog. Kembe pun sebut uwat belog? Angkaq ndeq sebut saq lain. Sengaq uwat, hablil warid, uwat belog. Sengaq belog, ie langan teberembok. Nyatu ndeq? Ie langan artin napi? Setiap embok manusie menu ukuran kerapet kance Deside Allah. Laguq lamun tao inget Deside Allah, isiq setiap hembusan embok. Maka setiap embok manusie harus ngisi isiq zikir. Demen tarik ojok dalem, harus ngisi isiq zikir Allah. Demen sugulang, sugulang isiq zikir Allah. Baruq tulen dalem manusie. Wah, temenunten. Ie kene ayat senu ente. Baruq tulen idap rapet neneq. Allah menyatakan, "Inni qarib, saya dekat." Mbe ukuran kerapet? Lebih dekat daripada urat nadi. Ape no kene? Coba ekeq juluq mainang embok setie menu. Saq sugun langan belog, saq sebut siq neneq, hablil warid, uwat niki. Begitu masuk, berzikir kepada Allah. Begitu keluar embok, berzikir kepada Allah. Baru engkau akan mendapatkan betapa dekatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq jaq, ndeq harep beridap rapet kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham deh, Ibu? Jadi, nembe ukuran kerapet batur, ukuran kekuatan zikir. Berembe ukuran kekuat zikir, ndeq cara hitung zikir. Berembe enten ndeq cara hitung zikir, sengaq setiap kali merembok tetep zikir lain Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun bau, mangkin leq bulan niki tao tecoba. Ya kena ayat niki. Aku ite kan lueq adat lale. Enggak pikiran selamet puase. Ape siq bebuke? Ah, itu nonton deh. Bare demen selesai bebuke, ibu-ibu karing mikir, ape siq nyaur? Ane leq pikiran lalo ibu-ibu, yang pun tiang leq bale, mulai bangkit, alhamdulillah. Mula leq bale pinang ke tiang. Kembe pinang lelah dengah inaq tang. Kembe 1000 tang, ape siq nyaur, ape siq bu? Aku bilang taun tetep tang anu ya, tang peter-ter doang. Napi tang peter-ter? Inaq, searan dengan puase senun, dengan ndeq care mangan, nah kene. Jadi ndeq tepi tengang, ape tekaken, sengaq ndeq teq mangan. Angkaq mangkin, ape siq tebuke, ape siq tenyaur? Buke ibu-ibu, jari siq serbuk kance baju bui. Malik bae demen tenyaur, ape? Nyaur tangone. Baju doang kance, ape kene? Sise baju saq one. Baju saq siq tebuke. Ie siq tenyaur malik. Akhir nikmat. Terkadang paling maiq nyerang tebau kelor leq julun bale. Kelor leq murin bale menu. Kelor lai inget tangke. Jauq tang leq beliau. Todo tang bau masih leq atas lai, leq deket berugaq niki, tang bau kelor ie talet, ie jadi kanduk terkadang. Bau kelor, mauq nyerang kaken geranggang. Sedaq sambel terasi, meres. Nu, emparan deke demen tang meninten tang mauq. Loh, mai-mai kanduk mbadiq. Abot. Becer pikiran lalo. Kembeq, engkah tepikiran puase, siq tepikiran kanduk. Ah, mangkin jaq terubah, apalagi pelungguh udah lingsir-lingsir. Napi basen? Eh, ape-ape jadi kanduk, kebeat ati aneh, bas. Pokok saq bagus isiq ibadah. Ie paling penting. Pokok saq bagus isiq ibadah, bagus isiq sembahyang, bagus isiq keteraweh, bagus isiq ko baca Quran. Kuat entek zikir, lai Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut, ayat saq baru. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Dan jika engkau ditanya, wahai Muhammad, tentang diriku oleh hamba-hambaku, maka jawablah, sesungguhnya aku sangat dekat. "Ujibu da'watad da'i idza da'an." Aku menjawab doa-doa semua manusia. Idza da'an. Semua orang Islam. Idza da'an. Catetan, lamun bedoe jok aku, yaq kejawab doa. Tejelasang ayat niki, ayat niki disebut manakala menyebut tentang puasa. Maka maknanya adalah bulan puasa adalah bulan tempat meminta, bulan tempat berdoa, bulan tempat meminta, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ie tu paling rapet sopoq-sopoq panjang kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman catetan, harus tengendeng. "Ujibu da'watad da'i," manik Allah. Aku mengabulkan setiap permohonan. Idza da'an, lamun ngendeng, lamun ndeq ngendeng, ndeq tebeng, ye kene. Maka ayolah kita sekarang di bulan Ramadan ini, ni ndeq pelit lalo ngendeng nunas laiq Deside Allah. Sekediq-kediq angkat begading deh, pade nunas. Mangkin menjelang berbuka paling afdol taoq tenunas. Lamun caren para ulama, caren Tuan Guru Hilmi, 30 menit sendeqman berbuka, wan taq mulai baca Yasin. Terus mulai baca doa. Napi doa? Asyhadu an la ilaha illallah. Napi doa niki? No, apa? Terus? Terus telu kali tebaca, teselingi siq, "Allahumma innaka afuwwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya." Ada saq nendeq sendeqman berbuka, biasa ni ibu-ibu, enggak ributan. Napi pindang saq ndeqman selesai tegoreng. Mepaling solah, oneq demeriaq, mangkin demen demantuk, khusus menjelang berbuka. Ingat, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni." Oh, ie tu paling rapet laiq Deside Allah. Muq sai-sai nunas, Yaq tekabulang doang. Laguq catetan, yaq tetunas. Piran taoq paling bagus tunas? Basen para ulama, lamun leq bulan puase, sepanjang hari puasa, selapuq. Tapi yang paling bagus adalah menjelang berbuka. Baik amalan niki, asyhadu an la ilaha illallah. Selesai amalan niki, ibu-ibu, deme mulai, napi aran, deme mulai azan, baru dibaca doa menjelang berbuka. Ya Azim, Ya Azim, Ya Azim, Anta ilahi, la ilaha ghairuk, ighfirid dzambal azim, fa innahu la yaghfirud dzambal azim illal azim. Apal ndeq? Aneh. Kedua berbeda. Ndeqman tebagiang, aneh. Mele tebagiang, lemaq. Bagi yen nu, ye urutan, yen tendengan. Yang saq baruq, sendeq masih jauh menjelang berbuka, asyhadu an la ilaha illallah. Jadi telu jenis doa, empat bahkan. Itu yang pertama. Bareh demen yaq gawe ngebang, ya taoq perbanyak, ya Azim, ya Azim. Kenyang saq beselawat nu lah dia. Karing-karing semenit dia. Atau karing-karing setengah menit. Demen wah ngebang, pek, kan otak baca ya Azim. Langsung ngoyong napi aran. Korma seno bejulu, neneq serbuk seno. Korma seno bejulu dia. Lamun ndeq naraq korma, aiq. Lamun ndeq naraq aiq, segala sepak sekarang ndeq naraq aiq. Korma. Korma paling julu, lamun ndeq naraq korma, aiq. Neneq saq lain. Korma, lamun ndeq naraq korma.